birthday, everyone. I want to use this medium to say Happy New Year to everyone watching this video at this moment. God bless you for everything, your prayers and your support. Wherever you are, I want you to join me as we worship God once again. Kaliyamano Shatayabadi, Rapalabadi, Rekaliabado Shataliabade Rapayabado Shata Ramaliamano Saliabadakalia Badande Rakoliabado Shatayabado Saliamana Rapayabado Shatalevedegediamano Shata Mano Mausinupo Manokpo nye mabu mokpokpo Ei ma Mano mawusinukpo Manokpo nye mabu mokpokpo Mano Mano mawusinukpo Enye manokpo nye mabu mokpokpo Oma Nusia nusi wowola enyo Nusia nusi wowola enyo Mana mawusinukpo Manokpo nye mabu mokpokpo Oma Nusia nusi wowola enyo Dosia dosi mawuwo enyo Mano mawusinukpo Manokpo nye mabu mokpokpo Aoma Mano mawusinukpo Enye manokpo nye mabu mokpokpo Nebe nusia nusi wowola enyo Dosia dosi mawuwo enyo Mano awusinukpo Manokpo nye mabu mokpokpo Mano mawusinukpo Akɔfa manokpo nye mabu mokpokpo Ochichi nana gbɔbɛ de anɔ ma va sinukpo O mano mawusinukpo E mano manokpo nye mabu mokpokpo Aoma I'll take it again. Bebe mano mawusinukpo E manokpo nye mabu mokpokpo E dosia dosi wowola enyo Nusia nusi mawuwo enyo kaka enyo mano mawusinukpo Oh, enye manokpo nye mabu mokpokpo ma enye mano mawusinukpo manokpo nye mabu mokpokpo Wasinuto oka mawu mawu dɔla osu osu bɔwo kaya ame kɔkɔea odziabe yayra. Wokafu wò. Mawu dɔlawo wosubɔ wò. Ame kɔkɔeawo wodi dzi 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 abe yayra na wò ŋkɔ. Kayamano satayamanana. Ame kɔkɔea wodi abe yayra na wò ŋkɔ. Rakolamano satayabade. Ame kɔkɔea wodi abe yayra na wò ŋkɔ. Aya. Ame kɔkɔeawo wodi dzi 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 yayra na wò ŋkɔ. Wasinutɔ wokafu Mawu dɔlawo woya wosu wosubɔ wo. Ye ame kɔkɔewo wodzi abe yayra na wo ŋkɔ. Oh, yayra ame kɔkɔeawo wodzi abe yayra na wo ŋkɔ. You don't understand. Ame kɔkɔeawo wodzi abe yayra na wo ŋkɔ. Ame kɔkɔeawo wodzi abe yayra. Ame kɔkɔea wodzi abe yayra na wo ŋkɔ. Listen. Nye ma dukpe o. Nye ma dukpe o. Kaya mano shata. Nye ma dukpe o. Akɔfa nye ma dukpe o. Yesu le nya hadzi. Ye nya gakpe sese. Ye nye mɔ sese. Si ŋu meɖoa. Mebe nye ma dukpe o. Nye ma dukpe o. Nye ma dukpe o. Enye nye ma dukpe o. Mama Bell, Yesu le wa dzi. Ye nye gakpe sese. Enye mɔ sese. Si ŋu meɖoa. Yesu le nya kpadzi. Ye nya gakpe sese. Enye mɔ sese. Yesu le nya kpadzi. Enya gakpe sese. Enye mɔ sese. Sumadoa. Nye ma dukpe wo. I will sing it again. Mama, nye ma dukpe wo. Papa nye ma dukpe o. General Godfrey Vemawe nye ma dukpe o. Ye Yesu le nya gbadzi. Ye nya gakpe sese. Ye nye mɔ sese. Si ŋu meɖoa. Yesu le mía kpadzi. Ye nya gakpe sese. Ye nye mɔ sese. Si ŋu meɖoa. Yesu le mía kpadzi. Ye nya gakpe sese. Ye nye mɔ sese sese sese. See, we just started the year. I want to encourage you to always think positive. Don't see whatever happened to someone yesterday that it can, yes, it can happen to you, but always be positive. Always be positive. When you want to do something, just pray to God and be positive about it. And God will see you through. Yeah, ma dúpẹ́ o. Yeah, ma dúpẹ́ o. Enya kọfa nye ma dúpẹ́ o. 2025. Nye ma dúpẹ́ o. Yesu le ye gba. Enya gagbe sese. Enye mo sese. Si wo mɛdoa. Oh, thank you. Mede kukuda. Mede kukuda. Mede kukuo. Whoever that is wishing you bad. Yedi kukuo. Yesu oyafa. Seye botensi. Oni abandidi. Ejifo neno. Mede kokoda. Mede kokoda. Mede mede kokoda. Mede mede kokoda. Yesu amafa. Semi boteti. Oni ma bandidi. Mijifo. Yesu amafa. Semi de mi boteti. Oni ma bandidi. Mijifo. Yesu amafa. No matter what you are going through, and just hold your peace and say, with God by me, with God with me, I will never be ashamed. Yesu amafa. Semi boteti. Oni ma bandidi. Mijifo. Yesu amafa. Semi potenti. Oni ma bandidi. Oni ma bandidi. Oni ma bandidi. Mijifo. Yesu amafa. Semi potenti. Oni ma bandidi. Mijifo. Yesu le nyahaji. Yenya gagbe sese. Yenye mosese. Ao si wo metoa. Yesu le yaji. Yenye gagbe sese. Yenye mosese. Yesu ama. Ami boteti. Oni mabandi. Yesu ama. Ami boteti. God bless you for worshiping with me. I know and I believe that you watching this video, your life will never remain the same. God bless you and may He increase you. May all your heart desires